Hake Bangladesh ni tribal lok amti ke attack khaijakmani ajagani thuruk hai ka Muslim rok bai ajagani Muslim rok tabu kisapano ajagani tribal lok no jai khaya borong no bengayo Chinese rok nei jesapano tribal lok tongthung chini Tiprasa panang tongthung chakma phanang tongthung bengai jago Chinese chung nong ni kok bujia ne hanya changchong ching rok ni kwbangma video rok chung nugo amtui hake ajagao o sikango dakao attack khaijakmani belaikeno kirima chingcha amo bongna ayango hake chino jagabo amti ke bengai jangmani norok jotono saimano chini yang notice chung hai mukhang ajagao tribal logo chini yang bo chung jotono jatra potre hne hinjago chini yang bo Chinese Nepali hne hinjago hake chung amono sanen thangli amse agli rogono se chini Tiprasa hai kwbangma jatra potre hinjagai paikhe chung kwbangma jagaono nugo event chung amo 2-3 मास वाइसले वाइस जों आमति खाइ डिस्क्रिमिनेशन खाइjakmani aguli hai Tripura hai rogo जों nukjago chini Tiprasa rokni bising hayakai bongni borok rokni bisingo wanjai bosong rokni bisingo haike amotamoni bage amti nang je minority klai thangna nyokai tomani bage amti ke discrimination khlaijaknani nang belai kheno omo nukhake kirima singsa hne hinmano yang bharotobo tomani secular country hne hinjago democracy hne hinjago haipana se o jaga bo kisamisa amti ngi tonglayo ngaka amoni bagino omo chaya tuma hamale chini mokol buskang se nugi tongo equal right le ni salai tonglayo haipano o Tripura hastewo Tiprasa rak bo position tong tai wanji bo songrok bo position tong borok majority chung minority bo position buti position thanchada ama angkhuk peri sanan nangya noro mokol bai thangno nugi tongo borok ni area ngakai lama kaham lama kotor route kotor chini Tiprasa rong area ngakai idriza peace ribo Iskakjak ek bosor ngakanyo hake watui wakakanya harpek lama thanglai malaya humlai malaya kesangmani jora masingni jora ngakebo hadului dupungjak lama hase hatai Tiprasa rok tongnai nulle tas sagradi aguli town haigana Tiprasa tongnai rokse busuk jorati develop ungjak amnorok mokol bai thangno nugu ama amse 10 ni hamya krei borok bo komno horo thingno haipano chini Tiprasa rok bo kisa homo jagaono leader hanjangnai rok aron bising se chalayo ngakai o develop ni bagi ke baike samung khlaijangnai amno anti kokrok no saya han tongphano saya tongmaya tama hamale chini Tiprasa rok kwbangma no bujia tongo amni bagini je baksa buksu bujia tongnai rok no omo o video nai kisale buji tu nei amti hai kokrok no sanani muchungo chingtabo Bangladesh o je nugi tongmani ajagani tribal long no je khaijak tongmani amti hai chini Tripura o thinango bati ida engno ngya amoto saimia haipano chungbo kisachuk bukhawan chuge amono srungnani nango toma hamale chungbo uar duposa uar masa uar mangnei kono kisu khlaijagi tongo amoni bagi chung okokno masao Tiprasa lukurong no haike o khorksa khorngni leader jokbo kono board kono election gana chikang ke hai khainai irai khainai nei Tiprasa rong no kwbangma family gei boat langai olong ka okok ringi thango Tiprasa rok kai wanchugi tongo develop ungnai nei haipano develop ungya hake amno kubui kok sanan thange Tripura ni je Tiprasa rok ni population declining tongo komi tongo din butike komi tongo kai kwbangmani ni Tiprasa bo kubuni bosong bai kajagi tongo baksa bukchuni ni Tiprasa town o tongnai rok bo borok bo kubuni bosong bai kajagi tongo bongni bosarok ta amo Tiprasa singliye mukhang bai Tiprasa mukhang haing phano borok bumung bai Tiprasa bumung phano sarnem rok Tiprasa bumung phano bongni bukha bai kai kubuni bosong amoni bagani norok nungna sarnem ngake Tiprasa ni bumung bai sarnem kok ngake borok kokborok hayake Tiprasa rok ni je onyo kok tongmani among ngake masmanya borok only Bangla se kok sao tai ning Tiprasa baksa buksuno famous khlaiye kusa kare horane borok ngakate Tiprasa ba kajiya kumuni bosong bai kajagi thangwayo amti simia kwbangma bising bu kwbangma kajangnai tongo amoni bagani Tiprasa rokni je population decline ngi tongo amo jeng sawi meya tuma male chini thane amti lekha jangnai kuno opportunity haike chini thane kuno amti jinis kwrui system kwrui haike amo lo Bharat delimitation khaijak pro Bharat population busuk sobani busuk amti lekha jak purose sawi manchinai hake Tiprasa rokni je kwrui amo sanan thangliya hasim Tiprasa rok tabu phanase 50% panse gwnang ingya khuna tuma hamale Tiprasa rokni je gwnang hakai government job no simise gwnang government job no simise asajak tai hinga gwnang kaskhrai business khanyani chini thaisi kri bojaga se khanya hinu nung agole ha town no go nung khanyani ni resource kri nung amo
Kabangma problem creating am baga chini Tiprasa rok kurban city high secret opportunity chung jago business khlai chana ni chini Tiprasa rok gonang nani kurban chikre war do pasa tonglai mabo kaisa problem a jago kaisa ka thumsa kai city ka hai khaijak chikre Tiprasa rok ni tabuk sala khangkha hagi chini channel katal amna norok subscribe kha di link description o rijak tongo tai o video no saja khai norok like ready tai share khlainani tapok dj propano ante hai kok je bujiang tongne Tiprasa rok borok omono nai buji manto hage norok jotono kulumba kya kaham tongbadi Kokborok deni norok jotono na advance tongthok mung tai hamjak mung yafaro jotono kulumba kya hambai